Leti foki sa malosi Aga paia Si'afau o le malaelena O manuia Lamalama o ala Se valia e ai o le tai o le Atu le muli papaga Muamua le Atua, manatua na auauna. Ia se manuia mo sa. Ah. Togaina le folauga, O te lima lava e toe paia ai lota mata. Ma se e iloa i tofiga, galo mai le tapuaiga. I o le namu'a e folo patato o le kamela. Fast i le tofa, e se ia Samoa. Ia o manogi e poupou ai le sa. Mata le upega, sisila o le laafa. Nui o Samoa. Faatuatua le Atua Samoa, tasi o lou igoa. Ua soo o le lalolagi i mata, si o'u aiga. Le iloa po o le a le mea lea e tupu uso. Ausetalia, Hawaii ma Tutuila, Hapani, Europa, faapea foi Niu Sila. Loi o faiva manaia, faamuamua le Atua, e le o le fitafita malosi, le Agaga Paia. O Tiafau o le malae lena, sofia ai o manuia. Uli ou tino ae ia malamalama ala. A ia ne ai o le tai o le a, atu le muli papaga. Ulu o le sega ula e maua ai o se tofa. Faamuamua le Atua, manatua na auauna. O mai lagi o se manu o Samoa u. Le agaga faatula'i auauna a le Atua i le faamasinoga a o silasila Samoa. Lau matou e tataa faasili i le ea, o le ala lena na liua o le vai o Sina. O o aiga ua faagata i le lima, Pae o Saleaula o le pule faavae o tofiga. Na se iloa i sofa. Ua Samoa ua tasi o lo'u igoa. Ua soo o le lalolagi i mata si oʻu aiga. Amerika, Ausetalia, Hawaiʻi ma Tutuila, Pani Europa faapea foi o Niu. Oh, oh, Anaia, Amuamu le Atua, o le fitafita malu, le agaga paia. Faatalofa atu, malo lava le mai mafuta mai lenei afiafi. Siti ai o manuia, Olioli o tino ai ia malamalama. Ah. Saga ia ne ai o le tai o le a tui atu le muli papaga. Mai le lagi sulu o le sega ula ai o se tofa. Faamuamua le Atua, manatua na auauna. Ia, toe faatalofa atu i lenei itula o le afiafi i lau sila maimoa mai foi. O lea foi kape atu le tatou live i luga o le YouTube, fai mai tagata e salafalafa. Fai mai e salafalafa ou foliga. O le le lelei o se tino o le kema. Ia o le mea lava lea e maua i mea autano. Na pei ni mea na aoga ai se isi o le mea ia, o le telefoni na leaga. E fai ala ona musu e fai le live le YouTube i i. Leaga e le i connect ina le mo le mea o le mic le e fai ai, e le lelei lona sound. Ia, ae faafeiloai atu, malo lava le onosai foi ma le taupati mai lenei po. Ia, i tatou talatalanoaga masani, malo lava le folau i lenei aso, malo le galue. Ia, viia le Alii, lea foi ua tatou toe tau laulua fesilitai. Ia, i tulaga masani i luga o le api o foliga, ia, tou maimoa mai ma ou vaavaai atu, ia, faafetai i le Atua o lea e i ai lava le talitonuga, ia, o lo o maualuga le aoina o le masina, ia, i lena foi itu o le kelope, pe se vaega o lo o e maimoa mai ai, faatalofa ma faafeiloai atu, ia, i lo outou paia ma lo outou mamalu, ia, i tupu foi ma ee o si o tatou atunuu, ia, aemaise foi le paia i le aufaigaluega totofi a le Atua, ia, po o le paia foi o le Aiga Sa Levi, ia, faamalo le soifua manuia, faamalo le folau, malo le ta'i, malo le tauatai. Ia, lenei aso, ua iu ma le manuia galuega, ina ua soo le taamilosaga i le la, ia, i le alofa ma le agalelei o le Atua. Ia, viia le Alii. A o lenei po, ia, ou te iloa o le a tatou savalivali ia, a, ua le laua atu tou suafa, ona e le o paleni faamalulu atu ona o le taimi. E fai si, o lea e le i leva tele ona ou manava mai, ia o le tele ia o mea sau tau fai a e tau organize foi ia ia faamoemoe o le matou siva i le vaiaso fou. Ia faafetai e muamua ai lava ona momoli atu se faafetai ia i tupu foi ma tamalii o si o tatou atunuu, ia lea foi ua tuu mai le tou tauau e lagolago i le matou siva. Faafetai tele lava, na e tou te silafia uma lava le manava mai, ia e leai se taimi o sau, ia tele o le mea o le meli mai i nai aiga foi, le aiga o le FAST i nei i Aukilani, faafetai tele lava i tou lagolago mai, lea ua transfer mai ia seleni a nisi, ia e le tau taua atua lou suafa. E lagona lava le maualalo o le loto, ia i lou maitau atu i le tele o laulau ia e faatau mai, ia faafetai lava, faafetai tele lava ia le tou lagolago mai i le matou faamoemoe i le vaiaso fou. Ia ou te iloa lea e i ai tatou faamoemoe i le vaiaso nei, se i uma tatou lasi i ai, a, se i sui ai se faiga i lenei po o le a tatou lasi faamoemoe. Ia o le a tatou talatalanoa, e i ai le tatou kamupani rental i Samoa, ia le tofa ia Vaa o Ia e toalua foi nisi lea na meli mai nei, ia lea la malaga i Samoa, ia ma le masina fou, o lea ua amata ona book ia latou avanoa foi nei i tatou kamupani rental. Ia faafetai lava leaga ua galo ia le numera, ae te i la ua toe send ua ou meli atu ia Fuimaono, ua meli atu ia Fuimaono Lii i Ausetalia, ia ae toe maua mai loa le tatou le kamupani rental lea, ia mo outou, se i uma la le tatou live, ona ou tago lea e toe avatu i luga le numera. O sui uma lava o le Aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi o lea e alaala ma papaaao i fafo, a faapea e te afio i Samoa, ia o lo o i ai le kamupani rental a le tofa ia Vaaoao, fetalaiga ia Saleaula, ia e maua foi le fesoasoani. Aua tatou te naunau foi, ia e le fa... o le mea lea a tatou, e maua le pau, ae pau talafeagai. A e le faapea o le ituaiga pau foi lea o le a pau lava gau le pisinisi. tatou te o i ai, ae maua se tama fesoasoani. Ia o lo o i ai la le kamupani lea a tatou se uma avatu i luga le numera, ia le tofa ia Vaauau. Ia o tatou e le faapea o le a tatou o e tagisa o le a faafefea ona ola pisinisi pe a faapea o le faiga lea tatou te mananao ni discount. A o le mea e manaomia, ia e ave i ai le tatou lagolago foi, ia i faamoe pisinisi a nai tamalii foi o le tatou aiga o Faatuatua i le Atua. Samoa tasi, ia ou te iloa e le tau atua suafa na ua send atu le numera, ia faafesootai Samoa mo le masina fou. Ia o le tatou company rental na, pei o le Global, Global Rental Company, ia. Ia e faafeiloai atu o outou lea faatoa tau mai, afio mai ma tala mai aau. Ia pe a le se kuka faatona o le tou sa pe a tou afifio mai nei i Mulivai ma Lalotoa. Ia pe tou te o atu foi i Faleulu i tua i Saleaaumua i Atua. Le mea o lo o i ai ia Tuiatua faanofonofo e afio ai Tuiavii ma le Usoalii, Valai ma le Taauso, ia ma Tootoo o le Faleulu. Ia tainane foi Saleaaumua ma Nofo Falelua, e kuka faatona le tou sa. A tou afifio mai la i luga o le tatou talatalanoaga, ia e leai e le amuia le, o le upu foi le amuia, o le amu, le amuia. Tusa e le alu atu lou vaa amuia, e le amuia le taele i lou sa pe a e afio mai i le tatou mafutaga. Seiavagana foi ia, ia ua salavale foi sau gagana e aumai, ia na te i la ua aveese oe ma le tatou live. A ua tou masani ai i le tatou live, e te kuka faatona, o outou o tupu ma tamalii, ia po o paaga masani foi a le tatou itulau, e fiafia foi e talatalanoa ma mafuta mai, ia i lea aso ma lea aso. O le upu e fai ia ia Salamasina, ia, e le foi, e le toe faivaesia Leaupepe. E le toe faivaesia Leaupepe manatua, ia e masani lava tatou i le tala lena a le usuga foi a le Tuiaana. Ia e matua la matou, ia ae ui ese Salamasina e 10 usuga a le tamaloa. O le, ae gagau lava le titi o le Tuiaana, avatu lea o le tausala lea na tausi i tua e Tafua ma Fuataga lea e maua ai le paia o le Aiga Salevalasi. Ia ou te le fai atua o lea ou te uua uma lava mea. O le fia poto a. Ia, o le tulaga lena, malo lava le galue i lenei aso. O tatou, e leai ni mea sasalu foi lele a. O mea e tatou te talatalanoa ai, ma se i tatou faasolosolo, e i ai nai vaega taua foi e aoga ia mo le tatou lava tapenapenaga mo le 3 vaiaso lea e totoe. Ia tama ma tina, o a mai oulua? Talofa i si toeaina ma si matua, malo lava. O fiafia ia e imeli mai Samoa a nai tagata faigaluega a le Malo a tatou i Samoa. You know, some people e i luga le level lea i luga. The CEO, ACEO, e fiafia e lagolago le mea lea e avatu e tatou i fafo. They very supportive, e fiafia i tatou faasoa. Tusa e fast, ae muse, e muse o komeni, e le lagona o latou leo. E i ai foi ma leoleo, ae le na ou fai atu i le isi po. E meli mai isi leoleo, o isi leoleo e meli mai ia ke vaai atu lava le page o le leoleo, o le leoleo. O isi e fai mai le fake page e send mai ma le ata o ia o le leoleo. E latou te lagolagoina a tatou talatalanoaga ma e oo i tou komeni, ia ma le tele foi o auaunaga a nisi o kamupani, ia aemaise lava aua o tatou e le se kamupani o tatou ia o le au fai live i luga o le a. E lagolago e latou le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Ia ae mumusu foi ona o le puipuiga o latou you know, o galuega ma mea faapena, ona o lea e tilotilo uma atu foi i le taimi nei, ia ua le asino lava se, a, ua le sae lava se, i le tulaga o le televave o le technology. Ia, ae faafetai ou te fiafia ai. Lona uiga, there are some people, but e laiti lava nai tagata la e le o faamaoni. A o lea tatou te iloa atu i le tele o tupu ma tamalii o la e galulue ma auauna i le Malo, you know, they support the fast government. Ia ae e le o faailoa ona o le tulaga o le puipuiga foi i le auaunaga. Ia, o lou fiafiaga lena, o lou fiafiaga lena, ou te le pepelo atu. E i ai leoleo e meli mai tua ia te au, ou te le masani ai. O tago view page e fai mai ese le manaia o tou faasoa e fai atu. Fai mai e nonofo latou ae fiafia. Ona e faigata ia, la tou te vaai ai i Samoa na o si tamai mea lava e faaali atu se lagona, folafola mai le loka o oe, folafola mai le molia o oe. Ia lea ua oo ai CEO, ua i ai foi isi tagata e matou feelegi, e le taitai komeni mai. A o lea ua i ai tagata, ia, o le viiga o le Alii, e tatou te iloa ai, ia o la e lava e mafuli ma iloa puipui le tulaga foi lenei o le tamaliiaga. Ia, e le tuufaatasia fagu, aua e taei ai, e puipui lava i latou ia. E musu e get involved, especially ia i le level lea. A. Ia, ae le i see le tatou talanoaga, manaia ia o le road show lenei aso. Ou te masalo ua faamalieina la outou silasila maimoa i le faasoloina o tatou road show lenei aso. Ia, avea foi lenei avanoa i luga o le laulau ai, ia e momoli atu ai le matou faafetai tele i lau susuga i le Laauli a le Malietoa, ia aemaise foi lau susuga le Sui Taitai, Leokalaki, ia, o Toelupe, ia ma le mamalu o le tatou aiga uma e 61. Ia, ou te masalo ua e leai lava se isi o matou i fafo, aemaise foi le tapuaiga paia i le aufaigaluega totofi a le Atua, o tupu ma tamalii o si o tatou atunuu. A o matou lava nei i fafo, ua matua faamalieina le loto. Ua malie le faga i Paau i le matou matau atu. Ia, Salega 1, talitonu mai outou, e le fesiligia le sui o Salega 1. Tasi lea sui lea ua tatou matau atu nei i le mafuli a le itumalo. Leaga e le faatauvaa le tamalii lea e tamoe ia tatou, ia Salega 1. Lea na maua mai lona talaaga foi o le soifua tautua i le Malo, ia o tulaga foi tomai le aoaoga. E te iloa i tapenaga a le itumalo, e te iloa le tapenaga a le itumalo le mea la e mafuli ai. So, so far, o Salafai lava ia, o le matua, sole leaga le, leaga si o matou motu e fai mea mafai. Ah, o Salafai e maua i le mea na e loto tasi. A oo ina tasi le loto, leaga e masani uma lava Salafai. Ua masani e te moe i le uafu. A e le moe i le uafu lea i Salelologa, e te moe i le uafu lea i fea? Lea i Mulifanua. A e alu atu i le vaalele ua masani si o tatou motu tele Salafai. O le mea lena, a saunoa le Laaulialemalietoa, e lagona. E lagona e le tatou motu. Aisea? Leaga foi o la e tofo i ai. E seasea se tagata Upolu ona tofo i le mea lea. Aua na e alu atu lava, land le vaalele e alu sao loa i lou aiga. A o matou uma lava i Salafai, a e le alu totogi le hotel, ia e te moe ai i i pe a ua lata le taimi o le vaa, taimi e taunuu atu ai. O le ala lea e momoli atu ai le faafetai, ia le tatou aiga, le taitai ma le tatou aiga uma, malo lava. Faafetai i le Atua i le malosi, o le tulaga foi i le oa i le gagana. Ia aua e le faigofie le faafesagaiga foi ma itumalo. E pei e faamata e faigofie, ae le faigofie. E le faigofie lou tulai atu i luga i le tulaga foi, faafetai ai i le Alii, o le malosi i le susuga i le Laaulialemalietoa ma i latou o le tele i ai ia ma le auvaega ia e faia ava. Ia faafetai lava, ua faaoaina lava ia outou fofoga, tulou, ia e le Atua e feagai foi, masani le vai fafo ma le vai fale. Ia o le uiga o le tu ma le aga lea a le tulafale. E tāupe lava le upega o Pili ae fagota, e te tapena i aso faapea. E leai lava se matai, o le taimi lenei, e leai lava ma se matai. Ia, pau lava lena o le mea, e iloa uma e matai lauga, ae i ai le mea e tupu pe a le iloa e le matai le va ma le isi matai. A o le tou tapenaga, o le matua matagofie lava. Ia, viia le Alii, faafetai tele lava i latou uma lava, nai uso ia Papa Vaa, le ikua behind the scene, Pali'i, Pali'i Steven and everybody. Te ua galo atu se suafa o se isi, ia ma le tatou, ia ma le mafutaga tinā, tinā, faafetai ia outou, manaia le, ese le manaia o se mea ae pulupululima faatasi, e matagofie, e mapo. Pei o le upu lea e fai, e mapo le tofa, lea e vaai ai, a oo ina fetalai ia Ape, o le tama na moe manatunatu. Le aualii o Tutuila ma Ape, lea na o ave le pepe foi lele na o pau le pute Tanumalala. Ia, tama na moe manatunatu i le maota le i Maauga ma Nuuausala, le leo e manatu, le leo e moe ma. Ia, faafetai i le Alii, viia le Atua i mea uma lava. Ia, alofagia e le Atua, maua le malosi taeao, ia aua lea toe lua aso. Na o le matou patipati atu lava e pei o le faiva o le feepo le mea lea e fai. Le faiva lea e fai e matou, ou te iloa le toatele e faigaluega, o isi ua ola le TV, ua avatu TV i falefaigaluega. O au ia e ola faasoloatoa le telefoni alu le pasi, ou te matamata. E leai ma se mea e misi i le matou matau atu. Ia o le lagona faagaeetia lea. Aua ne i fai mo tatou mitamitaga. A fai se mea ua lelei ia tatou faapea ifo i o tatou loto, o tatou o ni tagata faatauvaa, ae faafoi le viiga i le Atua. E ui lava e le o faigofie le tatou savaliga, ia a lea tatou te vaai atu, ia o lea e vavala mai ataata o tauleleia ia le tulaga foi o le savaliga. Ia o le tala lena e faafetai atu i ai i le tatou aiga foi i Samoa, aua ou te iloa lava la e matamata mai tele meli mea o la e fai lava o isi lava taimi e matamata mai. Ia o le tala lea mai lenei faatauvaa ia ma le mamalu foi o si o tatou atunuu, ia e fiafia e talatalanoa ma matou matau atu ia le tulaga foi o tou tapenapenaga. Ia malo le onosai, toe pau lava lenei o le vaiaso maea le tatou motu tele i Salafai, ia ona toe sii foi lea o le vaa tatou malaga i Tumua. Ia e faigata le mea o lo o i ai tootoo, aemaise lava ia si o tatou motu foi, ia e le faigofie. O le e fia momoli lava sau faafetai faapitoa ua galo ia au ananafi. E fia momoli lau faafetai i le afioga ia Fuiono, Tofa Fuiono. Fuiono Tenina Crichton. A faapea o maua mai le toeaina se isi Samoa tatou i Falealupo, ua i lava se isi o maua mai. Ia po o maua mai foi se Ao ma le Malo, aua leaga o se Ao ma le Malo, ou te le iloa po o i inei po o Ausetalia, momoli atu lau faafetai i le toeaina. E le mafai e upu ona faamatala, ua te le iloa lava pe ana faapea e mafai ona ou alu atu ou te faafetai ai. Fuiono a faapea e te maua mai lenei live, ia o si ou atalii laitiiti faatauvaa e momoli atu le faafetai tele. Tautai ae ou faiva i lou tautua i lou aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi ma lau tautua Malo. E le i faigofie, o lau tofa na taula i ai ia le tatou savaliga. Mai lava, mea lea ua fai atu ai, Falealupo, a faapea o Falealupo, o lea sa e i ai uma lava paia ma mamalu i Falealupo. Savea Siuleo, o le Gafanua, o tatou te iloa uma lava story o mea ia. O le sui faavae lea o le foi o le aiga o le FAST. I le amataga mai o le FAST, ia o le tofa ia momoli atu le faafetai tele, malo le toa, malo le tau. O lea ua ae ma le manuia ou faiva Fuiono, ia e ui i le faatauvaa, ou te masalo o le aiga uma o le FAST i le lalolagi, matou te lagona mea lea e tau o le toa, mea lea e tau o le toa, faafetai le tofa, faafetai lou alofa i lou itumalo, faafetai lau tautua Malo, faafetai lau tautua i le tatou aiga, e le galo. E mau i lalo o le history o le FAST, leaga e mapo le tofa, sa taula i ai le tatou savaliga, aemaise lava nai ou uso sa tou savavali mai. E ui i le lukia, sa e lauga i le lau lauga mulimuli lava e le i taape le Palemene, na matuai faamalieina matou loto. O lea e mau luga o le initaneti ma le lalolagi, ia e oo ia matou nei, o lea i fafo, e matou te lagona upu na e fetalai ai i totonu o le Palemene. To le pulou, alofagia e le Atua, ia maua lou malosi, maua lou malosi aua le faaauauina o ou tiute ia i totonu o le Ekalesia. E ui lava e te le o toe tamoe, a o oe lava. O le saunoaga Laulelmalietoa, ona ua e naunau lava e te sailiili malosi. Ae po o le a lava le tulaga e i ai lou soifua maloloina, e amo lava oe i le FAST i o i le Palemene. Leaga o oe o le isi poutu tea peato, ia o lea lava e tautua ae faafetai. Faafetai i lau tautua. E to lou pulou ia oe tama, tulou foi mamalu. Faafetai i lau tautua. A maua se taimi o atu i Samoa, ou te alu atu i Salafai, ou te alu atu e ai se ta i'a. Pau lea o le faipule, lea ou te tau atu Samoa, pau lea o le faipule e faipule ae faatau i'a i le faletua, lona tausi i i. E galue, ua masani ai Falealupo, e galue, e tautala galuega le tautua upu, e alofa foi. Ia, la e fai lava pisinisi o vaafagota lea na alu atu nei lau tama o Seao faatau se i'a e pei lava la ua i Ausetalia. Seao ma le Malo. Ia, a o le tala lena i lenei afiafi, momoli atu faafetai tele lava, alofagia e le Atua maua lou malosi. Ia, tului aua foi le faaauauina o tautua lava ia, i le aiga ma le nuu, ia, aemaise le Malo. E leai e le faapea ua, o lea lava e te i totonu o le tatou Pati, e le galo lau tautua, o oe lea ua faavaea, o oe o lea ua faavae o le sui faavae o le o Falealupo i totonu o le tatou aiga FAST. Faafetai tele lava, ia alofa tele atu, ia ma lau tofa ma le faletua, ia ma le aiga foi ma le nofo a alo ma le tatou itumalo Falealupo, ia soa le pule, soa le pule, na ua uma, ou te iloa e totoa uma lava outou, e agavaa uma lava, ia taatia atu i ina se le oti ai se isi, e le oti ai se isi. O le sailiga o Malo e le faigofie. Ia ana faapea foi e naunauta le toeaina, e alu lava. Ia ana ua avatu le avanoa, fili kagaga le tofa, fili le tupe toa, e saili se toa, e alu, e toa uma lava, ae tasi, tasi lava e alu i o, ia e manuia ai faiva o si o tatou pati. Ia, tatou faasolosolo mai lea i lenei aso, e i ai mea na tau ai lou mafaufau i le aso lenei, Ua ou matamata nei, o au seasea ou alu i luga o le TikTok. E, ua leva foi ae seasea ou. O vaai atu, sole, o la e la e sau ai, manatua, ia to'a le tai i le tatou tapuaiga. O le mea la e i ai le Pati Samoa ma le tatou road show, le taitai ma tatou sui, o la e to'a. O la e matua manaia lava mea uma. Ae o tatou, pe tau fai ma tau oso le toto maualuga, pe a tatou vaai atu nei i faatalanoaga ia e sau, ae o lea e fai atu ai, e tatou te le popole i ai. Se e, o le i'a lava ia o le tai papau, e ta, foi lele e tapisipisi, a. Ae e te vaai mo le i'a o le tai loloto, e te tau le vaaia, a. Ia lea la e fai atu lau tala. O sau nei, o la e tau fai le pese i luga manatua lou Au kau kuga, sorry, na le oso mai o le interview a, o le interview a si toeaina foi Tuilaepa. Ia au kau faapena si toeaina aua e le iloa pe, a, le iloa po o lana toe taimi mulimuli lava lea, pe toe sau pe le toe sau. Ae o le a tatou o e faaaoga auala lelei. O fai atu O la e faatalanoa mai, ua toe lote foi ia mo mea o, ua toe lote ia si toeaina tupua. Laua nei ma Sioeli. Ia, fai mai, ia, na tulai mai foi tupua, fafaga i Patuamoa ia le atunuu. Ia, leaga e le tulai mai nei. Ia, lea foi tulai mai le FAST, ave le faiga o tala. O lea foi tulai mai le FAST. Ia, o lea ua aumai mo mea o pau mamoe. O le mea e fai lau tala, e tatou te iloa uma lava, e iloa pe na o se toa-20 lava tagata la e talitonu ai. Ae ala ona fai lau tala, e faaaoga le tatou talatalanoaga. Atonu e i ai se isi e omai moa i ai i mea nei, ae vaai la i le faiga a le toeaina mai, ia, ua aumai mea na o pau mamoe, ua aumai faa, tulou foi, faaniinii ia ma fai ai kale. A o mea ia na tulai mai le HRPP, ke iloa lau tala sao. Fai atu. I think the more, o le moa e fai interview ia, o le moa foi na e matuai solomuli lava ma le, ma le lagolago a nai tagata ia lagolago le tatou HRPP. Ah. I think it's better for them to stop now. Ah, taofi loa le taimi nei. O le tele o latou interview e fai, matili lava le talitonu. Matili ai lava le talitonu tagata. Ah. Ia o fea foi se mea. O fea foi se mea, le na tatou vaai foi i le Palemene o fai mai o pau mamoe, o pau mamoe. E leai ma ni pau mamoe na avatua. O le matuai ola aitalafu o tagata mai. Tusa ou te le faapea tatou te talanoa ai pe tatou te popole, leai lava tatou talanoa ai. Pei e malie foi lele, pei e malie. Ou te le iloa la po o ai la e talitonu, o lona na o Sioeli ia. O la e tatou te iloa lelei lava faiga o tala a tama. A o le mea na tau i lou mafaufau i le aso lenei, I think e i ai le mea lea e tupu e le o alu tele ai le tatou vaai. Ae ou te iloa o le mafuaaga lea ua manatua, e tolu lava mea ia e aumai, le tolu, e tolu lava ia vaega ia lea e te vaai atu ai. Manatua foi, ua tatau ona malolo le toeaina matua, a, you know, e leai sata feau foi lele. Ia ta te alofa i si toeaina ua tatau ona ala ifo i le taeao usu i Mulivai, ia pe usu i le fale Sapope a tatou, aua e le lotu Katoliko le toeaina. Ua tatau ona ala i le taeao usu e fai lau losario, ma alu e tatalo, ma alu e vaai monite, ma alu e, you know, alu e, o le mea lena e tatau ona fai i le taimi lenei. Ua matua, ua matua lona soifua. E le tatau ona toe usu. A o le mea lea e fai, na o le usu ai i Petesa. Usu, usu, usu i Petesa. Ae tiga lava la na vaai atu. A o lou mafaufau faapea e maua lona malosi, pe ana faapea loa i le taimi lenei, you know, faaaoga le taimi, ia ae soia ia. O le mea la lea e fai lau tala, o le, o tou maitaua mai le, o tou uma le, tulou lava ia tatou aiga HRPP, o tatou e talatalanoa faaleaiga. O le, o matou e le faaleaga, a lea e talanoa atu. O tou manatua o le Tulafono lea e 20, 20, a, le LTC 2020, se i toe foi i tua le tatou talanoaga, i le mafuaaga ma tagata ia e tamomoe i le HRPP i le taimi lenei. E tou te iloa e i ai se ata lea na i tua o mea ia. O le a tatou foi faavave. Saunoa le Laaulialemalietoa e print mai pepa i le aso na, la e sau la e vevela, la e sau a le printer. E tagofi atu e le i faitaua. Pasi loa le Tulafono, o a ogaoga o le Tulafono lea na tatou iloa uma lava. E a le na tuueseese le faamasinoga, aveese le, vavae le faamasinoga maualuga ma le faamasinoga lea. Lea e fai lau tala, o tou silasila i tagata ia saofafai le front line a le HRPP i le taimi lenei, Faumuina Opapo, tulou suafa matai. Faumuina Opapo lea e tamoe mai ia tatou i Faleata Sa Pelesitene, sa faamasino. Tofi ai Tuilaepa. O ai le isi tagata lea e saofai mai i i? O Akila, Pelesitene o Faamasinoga. O ai le isi tagata lea e saofai mai i le HRPP? O le tatou tama CEO lea o ai? O Lemisio. Lea i totonu i le... O le uiga la o lau tala, na faiaina loa le HRPP, puna loa Lemisio oso i o sui Pelesitene, ae na tofi e le HRPP ia ai foi? Ia ia Fepuleai Akila e alu i o e Pelesitene. Lea na fai le lafo foi lele, 49 sui o le HRPP ae uma ifo na faiaina le lafo. So o le uiga la o lau tala, o tou manatua mai le pasiaga lea, lea na pasia ai le Tulafono lea na tetee, lea na tetee ai ia Maulolo Tavita. Na toe o lelei atu Tuilaepa ave i le faamasinoga. O le picture lea ou te tau avatua, o outou ia lea tou te lagolago i le HRPP, o tou iloa le ogaoga o le mea a Tuilaepa ma le HRPP na fai. E le o mananao e pasi le Tulafono lea. Na ala ai ona o ave le Fofoga Fetalai ma le Loia Sili i le faamasinoga, pe tatau ona palota le Fofoga Fetalai. Lea la na palota ai loa ma, ma Maulolo Tavita, o la e feita i ai. O lea la tou te o tou pepese i i. O tou malamalama i le ogaoga o le Tulafono lea e fai kasei ai e toe tasua i luga tuugamau o tou tuaa. E moi lava lau tala. O le a le faamaoniaga o le mea lea? Tou vaai lava i le au vaa uta. O le a le mea lea na tou vaai ai i mea ia na sua atu? Na oo lava i tuugamau na o atu lava masini tasua i luga. O tuaa ma matua. O tuaa ma matua. Ona o le Tulafono lea ua toe faasolomuli e le FAST. E ui lava na i ai le eseesega, ae na ioe lava Laaulialemalietoa ma le toa-20 lea e faapasi mea ia. Ae na tetee ai Tuilaepa ma le HRPP. Na la e tou te vaai, o le mea lea e fai lau tala. O Salafai e mumu, a o i latou ia e lea lava na i ai nai toeaiina ia na tou vaai atu foi o lauga mai nai tulafale foi. E finau le FAST i measina a le atunuu. Nofoa o Saleaula, nofoa o Aiga i le Tai, nofoa o... A, a le, o tagata ia na aveesea. A lea tou te o i ai. O Tulafono foi lea na vavae ai Faamasinoga, lea na fanua e fai ai, e le toe mafai ona apili se a, se fanua ma suafa, e le mafai ona toe apili i luga. Leaga lea ua separate le Faamasinoga Maualuga Apili ma le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. So o se mea la e fai, o le Peresetene o le Faamasinoga e na te faia le faaiuga. E le oo i luga i o. Lea la, ou te le iloa po o silafia e le atunuu, aemaise ai i latou nei, le ogaoga, tou te iloa le lima tu'i tagata o Tuilaepa na e lea i tua i le mea lea. Na la e fa, lea ua sau si o mai, le manaia o le a, manaia le a, manaia le a, fai mai le silo matua sau, ia, manaia le anavatau. E le o le mea na, e le o le mea na. Tasi lava le mea lea e aim ai, tou silasila lelei lava lea na avatu ai. O la e taatia la e taatia Tiavea. O le tele o le faailoga fesili i le mea lea i Tiavea, i si o matou nuu. Pau lea o le malae vaalele e fai e leai se, e le, e le i ai se fuafuaga. Faafefea ona fai se malae vaalele e leai ni vaalele? Pau lea o le atunuu ua fai se malae vaalele, ae tasi le vaalele lisi. O ai lea na fuafua e, o ai le, a, aua o tupe ia, ia o lea e loan, lea e totogi. O lea ua polomisi mai e fai le uafu, tatou tilotilo i mea ia e tolu. Leaga e taua ia, o lea ou te manao e uma, e i ai mea ou te manao e toe fai i le tatou aiga FAST, e toe faamanatu e oo lava i mea ia o pauta, drugs ma mea uma ia. A. Lea la e toe manao e aumai le uafu lea i Vaiusu, e piliona le tau. O le, o le, o le, o le bridge lea e alu ia tatou i Salafai, e ova ma le piliona. O fea e aumai ai tupe o mea nei? O lea tatou te vaai atu i le paketi a le Malo, 1 piliona, 2 piliona, 3 piliona. O fea e aumai ai? O faulaiga aitalafu mea ia o le a fai ai. Ae aisea le mea e leai pei e tau, e le o aliali tele mai luma, a o le loto atoa o le toeaina lea, there is something that we don't know behind, e i ai se mea la e behind the scene e tatou te le iloa. E i ai se mea lea tatou te le iloa. Aua e oo uma ia i latou lea i le Palemene, e le iloa po o fea e sau ai le tupe lea. E le o se grant. E le o se grant le tupe lea na tuu e fai le uafu lea i Vaiusu. A Faleata, ia o le a toe avatu foi lagona. E le o au se Faleata, ou te tautala ma le faaaloalo i sui usufono mamalu o si o tatou itumalo. O le uafu lea, ou te masalo o se loan, o le loan le mea lea e tau sau ai. E le o se grant pei o mea ia e avatu i Niu Sila lea e fai ai le tatou maketi na i Savalalo. O le fale fono na avatu e Ausetalia. O vaa na na avatu avatu e Ausetalia ma Iapani. O mea o grants mea na. E le toe totogia. A o loan ia na fai ai ia tatou malae vaalele ma mea ia lea e gaugau i ai, lea ua toe folafola mai. E leai la e le iloa po o fea e sau ai. O le mea na lea e na ona tatalogo ia outou uma lava, lea e tou te omai lava pepese mai. E tou te pepese, ia pese mai le isi toeaina fai mai ua matitiva. Ananafi, pese mai si oe fai mai ua sioki le suka. A tou malaga i Salafai, e soo faleoloa uma lava Salafai. E sili atu na milionia Salafai, a tou ola i Falealupo. A tou vaai vaa fagota le a tou fai a i le tama foi ia Fuiono ma le pisinisi. Mo le i'a. E le fia ai, e sau le i'a e te vaai e fiu e lau mai mo le i'a. Faatau. A le pese si Oeli e alu a ma nai toeaiina ia, e fia o i Tiafau, ae fai mai ua matitiva le atunuu. Matitiva le ao. O le a le mea lea tou te fai mai e matitiva le atunuu? Tou te omai e faavalea le faafofoga. Ia ae soia ia. E le tou te le toe fa... Ua uma aso na. Lea la ua tou omai toe folafola mai mo le taimi. Ou te iloa oi, o lea e ai le patua moa i Niu Sila. O tou fai mai o le patua moa e sili atu na milionea tagata i le motu tele i Salafai ma tatou i ina, ia matou i inei i Niu Sila. E i ai le aso e te uso atu ai na o le saimini lava e te alu ma oe i le galuega e faatali ai le isi ou pay i le isi vaiaso. E na ona magagaia. So se taimi lava matou te malaga atu i Samoa, e i ai le tagata e fai saving ma mea faapena e fai loan matou atu ai. Na matou atu lea fai tufagatupe, matou te toe foi mai. Toe totogi mea ia. A o le mea lea ia tatou, pala le esi, pala le avoka, tatou ulu lava, tele le oo, tele le niu, a, ae fai mai ua matitiva. Mea matitiva. Mea ua le maua se suka. A le a mea tele ai le la e tele le niu e fai, a, tele le niu. A tele le fai, fai le poi, olo le fai pula, tele o le meaai la e pala. O upu ia, upu tauoleole. E leai ma se aiga Salafai o mativa. Na o Sioeli ia, ma toeaiina ia na lauga ifo le, le na lauga ifo i le, le i mea ia na fai le HRPP, pau lava ia o le au matitiva. O i tatou te iloa ai tagata taufaavaleа. E manao na o le moe lava ala mai maua le $100. Moe ala mai a, alu atu le tagata ma le ipuaiga. Ko ina tagata ia, e maimau le taimi e ave i, e ave i fea foi. E omai ma koina manatu e faavalea le atunuu fai mai, e te ono tasi loa maua lau penisione. O le a faafefea maua lau penisione o le tauga malaulau lea o lou malosi. E i ai lau responsibility o lou aiga, o le nuu, o le ekalesia, o la e te malosi. Leitioa a tele le tamai toeaina la ua vaai atu i Samoa. E faatoa 50 ifo a tala atu fai mai, o le toeaina. Ua fia toeaina. Ua fiafia na o le Facebook lava inu ava, ua le o ni maumaga. E a le sao? E a le tulai mai le laulemalie e tou tau nei a download mai le ata. Na la ua toe avatu mai le puaa. Ua matua lalau faapasia atu a o matou ia fale i o. O le faapasia leaga e faigaluega mo tuafafine. Ua leai ni maumaga. A lea fai mai ua matitiva. E ono fai atu e leai se isi e talitonu. Ou te le talitonu ai. Ae ala ona fai lau tala, ou te manao atonu e i ai se avanoa pe toatasi pe toalua, nisi o maimoa mai ai i faiga la nei. Lea la ou te fai atu ai, le faakamilioga o Tulafono ia, ia, o Opapo, lea sa faamasino, lea ua saofai i le HRPP. Pelesitene o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa, lea i i le HRPP. O le, le Misio, lea i i le HRPP. O Fepuleai, e a la se tou silasila Samoa i ai i mea ia na faufau mai? E le sao la le mea lea na tatou matea atua. Ua sao lelei lava. O Tulafono ma mea ia, e i ai mea na faufau ai, ua laki le tulai mai o le FAST. O le mea moni ia, o le taimi nei ua, o la ua afa le uafu lea i Vaiusu. Talosaga atu ai, a faapea e i ai se isi o ka moi, o le, o le, o le, o le silasila mamao, e le na o le vaemoa. Se o le pese atu lava le FAST. Fafaga au moa, na ua faatau le moa. E $2, $2 le moa fai fuamoa. Oi, o fea se mea e mafai ona e alu te bingo ae le mafai ona faatau ni moa? E mafai ona e alu te bingo, e mafai ona inu au fagupia e tolu. Ae na e $2 le moa fai fuamoa na avatu, toe avatu le Ofisa Faatoaga i le Laulele Malietoa ma, ma, ma Maiava Fuimaono. Avatu meaai fafaga ai. Na ua tufa fua atu le tilapia. Ae tou omai fai mai ua, ae tou omai fai mai ua matitiva. E leai. E sili atu le mau, mau, le mau mea ma le milionea ma le tamaoaiga o le motu tele i Salafai na lo matou i fafo. Ioe. O lau tala sao lava. O le saimini lava le mea lea matou fetoai i le Aso Gafua, Aso Lua, Aso Lulu. Ia seiloga foi a maua se talo foka te sau pue le lae pue atu le ai le talo. A na e pala talo. Tele le puaa aivao. Tele o i'a o le sami. A na e sau fai mai ua matitiva, mai ua pologa. Le fai lau le matai lea. Ia ou te ofo, ta te alofa i ai faatautaloga ma le faaaloalo. Ia, ua faatasina lona tagata. A, leaga e tele vale ae le valea uma. O le vaai la a tupulaga, aemaise lava koe tupulaga talavou lea e i ai, aua e moi au siga lau ava. A o talavou a, mo mea o siga oso vale, o lau vaai koe tofa lea, maimau taimi. E le ono tausi aiga, e le ono tautua ekalesia. E tasi lava lau vaai i le tagata galue ma le tagata paie. So se tagata paie lava e complain. So se tagata paie e complain. Lea fai lau tala, lau fai atu lau tala ia te au, o au e 8 itula, 8, ou te ala i le taeao i le 7:45. E ta loa le 8 ou alu loa i le, a, po po le tea le 8 faigaluega, faatoa toe oo mai i le fale i le 9 i le po. Aso uma, 5 aso o le vaiaso. Ae ou te sau fai le live ona o le mafuaaga, ia na outou silafia uma lava le maua ai le seleni i luga o le YouTube, a. Ia, ou te le moe, a o maua e i ai ma fanau aoga. E fai o, ma te faigaluega uma. O le fufuluga o ipu, fai o tagamea. A oo nei i faaiuga o isi vaiaso, e lau uma mea e, e le malolo. E ala ona faitio le tagata, e le galue. E ala ona e faitio, o lou le galue. Mea foi na ala ai tatou te iloa uma atu ai i o. Ae vaai le mea la ua i ai, ua le faatautalo le aiga i luma o le maketi. I lau fai atu sao lava, lea na saunoa mai Opapo, ia famuina atu lou foi tamalii foi. Fai mai o tupe fou ia e folafola e le FAST e alu ai fanua o Samoa. Pepelo le tala na. Lea la ou tago e tau atu. O tupe fou ia na saunoa ai le FAST, e a lea fai mai ai le Laulele Malietoa ma le tatou aiga. Fai shareholders o le vaalele. Na fai e Samoa muamua, na o le UTOS lava na e fai ai. Ae fai atunuu nei. O lea ou te talanoa atu na ou faamatala i le isi po, o i ai au shares na faatau e le kamupani pasi. So o lea e tau i ai si ou malamalama laitiiti. A lea matou te talitonu uma lava matou ia i fafo, o le aikia lea ua fai e le FAST e work. E i ai la le tagata, e le na o le 500, a manao le tagata 10,000 lau tupe e te invest ai i le vaalele, na lau ave lau tupe 10,000, e i ai tagata faipisinisi e le iloa pe faapea mai, avatu sau 50,000 i le vaalele. O mea ia e tau o tupe fou. E faigaluega le tupe mo le tupe. A faapea le numera o Samoa i fafo, ua mafai, lea ua vavae e le Malo le 300 miliona mo vaalele e lua. So a aumai la le avanoa e shareholders ai tatou, that's gonna be it happen. A lea fai mai o tupe fou, e tou te le iloa ua le tupe. Ia na, o aikia ia e fai e le FAST e le i oo i ai se tou silasila muamua. Talu ona faavae, pau lava le mea ia outou, loan, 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 faulai aitalafu, loan, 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 avatu fai tou konekarate. O aikia fou mea tau o le new money. A o le a le isi faiga o le mea? Lea la ou fai atua. O lau moemitiga lea na fai i le matou poloketi, ou te manao e avatu ni buffalo, le, e tou te talie fua le mea lea. Ae sao lava lau tala. E oo foi le manu lea o le oti, tulou lava. Tou te iloa le buffalo, ana o le isi ou talanoa ia Masigalupe, a toe tulai mai Masigalupe ae talanoa le Malo, ave ai se proposal foi lele. Tou te iloa oe atunuu ia i Initia, atunuu tetele foi lele. O le tausiga o le manu lea o le buffalo, e lua aoga o le manu lea. E tatau ai le susu e fai ai le molemole sisi. Ae manatua le, o le, e lelei ai, o le, o le, o le susu foi lele i tagata. A inu le ipu susu i le taeao, e fai ai meaai, fai ai le sisi. E tatau ona faataga. O le manu lea o le buffalo, e mafai ona sua tosina le fanua. Tusa e tuu ai mea, mea, mea foi ia pei ni ua mea. Na alu lava lea o le buffalo, because o le buffalo lana galuega lea. Ia na alu lava lea sua atu. Ia mai, e te ala, e ala ifo le, a, e ala ifo le loomatua taeao la atu tau mai susu o le buffalo, fai le ki. A le o lena fai le aisipoloka tuu i le aisa. So e mafai ona fai faapalaka foi lele, ae fai ai le susu, tulou lava, fai le, mo le, mo le, mo le sisi. Na ou faamatala muamua foi i le isi po le mea lea, kofo le aiga o le matou itumalo ma le buffalo. Ia galo ale fo toeaiina ia tatau, a ua manatua e te alu mai le suasu foi e maua ai ma le susu e fai le aisipoloka e tele. Ia e le toe faataua ni susu, e faapena foi le manu lea o le oti, lea tatou te vaai atu i isi atunuu, e oo i le mea lea o le pafa'i. Tou te silafia le pafa'i, e mafai ona aumai le pafa'i na le aveese lava, e fai ai le mea o le vulu lea e fai ai le ofu. Ia, lea na ou post atu, o le tele o aikia. Ae a fai le poloketi lea matou e tofu le aiga ma le buffalo, ia tofu uma aiga ma buffalo, aua o le mea e tupu, a le tofu le aiga ma le buffalo, pe a faapea o ni mafaufauga. A, manu, le manu lea buffalo lea pei se povi. O le mea e tupu pe a faapea e le tofu ia le Masigalupe, lau afioga le Atuavao po o lau tofa foi le Tuisa Vailuu. A faataunuu le poloketi lea ou te manao, manao e tofu lava le aiga ma le buffalo. Aua o le mea e tupu pe a le tofu, ia e ala ai foi le isi, ua uma ona tatau e, ua uma ona tatau. Lona uiga e ala ifo le isi aiga ua foi le tauga-susu a le isi i lau buffalo. Ae mafai foi le, e le povi, e i ai lava le povi lea e produce e le povi na le mo le mea o le suasusu. E i ai le povi e le tau e tatou i nei, o le povi taususu a. Ia, o le uiga o lau tala, e sefe le seleni. E sefe le seleni aua o tatou lea ua maua i le mea lea. Ae maua ai foi nai isi vaega e le gata e maua ai le soifua maloloina, ae sefe le seleni. Ia, ua leva ona fai lau tala, lea la ua fai atu nei fai mai o le tupe fou, leai, o le matua tele lava o le tupe fou lea e fai e le FAST. O le a le isi tupe fou? Invest le FAST i le pepe. O le investment lea ua, lea ua fai e le FAST, o le pepe lea, a manuia le pepe lea, e toe foi uma mai lona manuia i ona matua. O le faiga lea o le ituaiga investment, lea fai mai po o fea le tupe fou, ua ia leai. E le o, e le o silafia tele e outou le, le, ia le ia opapu fai mai ia alu i fanua, e leai ni, e leai ni fanua e alu. E a lea ua fai atu le FAST, a o atu i totonu, e, e togi i fafo le LTRA na, LTRA 2008. Oh. Lea ua tatou pasi ma le buffalo, na foi latou talanoa mai le buffalo, oh. Ia, e i ai le talanoa mai, sorry. Ke iloa, se i fai lau tala, a, tatou kova, se i kova le tatou oi. Shh, ke iloa le mea lea ua ou vaai ai i totonu o Ekalesia, ma totonu o mafutaga foi. Sorry. Ou te le pepelo iā outou. Ae leai ma sau feau. E leai sau feau, a. Solo ke fako le malulu le i ai. Ia e le, ina ua o mea masani tau talanoaina, e taua ia le lelei o fai o le laai o aemaise lava le itupa o tina. A faapea e oi sauniga, ua ou vaaia soo lava i inei i Niu Sila le mea lea, tina, ia se leai saka feau ae na ona taatia atu i ou autafa, ia ma le faufautua a tama. A tou o i le lotu, ma ni mea fai a le Ekalesia po o ni faapotopotoga foi a le aiga potopoto, se tina fai lelei laei. Fai le pea po o le a lava le ofu, sulu le isolosolo pe fai. O le mea lea ua vaai ai i le tele o taimi nei, sole, e o atu foi fanau laiti a ua faaliali atu foi puta o tina ia i le falesa. La moi lava. Ae le laiti. E le laiti. Tusa ua pei ua fai le lotu ma mea foi ua o tatou i puke. O ua tui le puke, oh. Le ma le pe tautaliga. Ia ta te nofo ma le faanoanoa. Foi le uiga o lau tala, e leai ma sau feau, tusa o lea ou te fai atu lava au ia, e leai sau feau. Ia ae a faapea e tau ifo i lau faafofoga, ia e pule lava oe, e le, aua foi ne i tetena lou finagalo pe a faapea e te faafofoga mai, leaga e taua ia o le mea lea. A, a faapea e te alu i le lotu, fai laia e talafeagai mo le malumalu o le Atua. A tou o i ni mea fai a le aiga, ia se koa ia ia mea foi e o ai ka ka fa ka fafao o mea nga ia, ia ae tatau lava ona silasila lelei. O le mea lea ua ta vaai i falesa, ae ou te fai atu, e le faia ni tamai keniki. O le, o le level lea e i ai, a, o le ituaiga matutua lea e i ai Erolini ma ma Kalameli. Se fai ua lou matutua. Ua lou matutua. Ae o atu i falesa atu ua faaliali nei puke. A. O ai e fia matamata i ni tou puke o le o atu tagata i le lotu. Oi. Ia, na na taatia atu faapena, e aoga foi nai fanau, fai lelei laei o nai fanau. E tautala tuu mai lava fanau, pa e tatau foi ona fautua nai fanau. A o i le lotu fai, e ta te le tau fai atu, ae leaga ua ta vaai ai. Ua ta vaai ai. Ia ma le isi mea o le malulu lava na faaliali na puke. Ina tou atu le matou puke manumi, e leai lava ma se isi o fia tilotilo atu, o la e manaia le puke o lou toalua o lou mata. E le o se aoaiga, o le fautuaga. A, e le o se aoaiga o le fautuaga. Koe, i se, se i faaali atu ia la ni puke o ni, a, se puke manaia foi e. A o lenei lava. Fai faalelei malulu. O le, o le fautuaga o le alofa. Fautuaga o le alofa. E leaga o le malulu a. Sole a te ofo sole. Ia na aliali atu lava nei ma nei pulu manava. A. Ai. A faapea e le tau tamalii, ia ona na o tala e avatu ae leai lava ma sau faapea pei ona ou fai atu. Leaga ua, e fai foi ma, e faigata ia matou nei tama, aemaise foi o le aufaikofi. Ia e oo foi le faifeau, nai, fai, nai faafeagaiga. Ia o le mea lea o lou alu atu e ao mai le sene. Ae aapa atu i o, ia ae aliali uma le patua o lou ofu. Lea e te alu atu faapea ae aliali uma lou oe puli manava. Ia ae se i aliali mai foi la ae ou te fai atu, leva nai Niu Sila se o fai atu o le pulepule o lou Ah, ia leai, la tatou pasi ma lea mataupu. Ia pei o se mea lena na mamafa i lou mafaufau i lenei aso, ah. Mamafa i lou mafaufau faapea sili lava le faatea atu. Leaga e le na o outou na e aafia ai foi, e fai foi ma faaosoosoga ia matou nei tama. A, ina alu atu lea e pasi atu ma le sene, ia na vivii, a, na te i lava ua tapese mo ini, ae le o fetaui. A o le tamaloa foi ia, a. O le tama, ua faapena, ou te fai atu i lau teine, ou te vaai atu la i mea o mea e o ai, fai atu, ia e le o talafeagai, e ese le, a, e ese le occasion, se vagana foi la ua tatou o i ni mea foi e, ia e i ai lava laei e talafeagai. Ia, ae le faapea ua ta fai atu foi faapea ua sauaina le tou aiatatau tina. Ia o le mea ia e pule lava oe. A alu atu lava oe ia e matua faaliali lou puke, ia o ai e pule ai, a. Pau lava le mea foi lele, e ta te alofa o le, o le tiga ia o matou. Tatou se tatou se le laa ese lava le mea lea tatou talanoa ai. O le tupe fou. So let's go back to le tatou story. O tupe fou ia saunoa i ai le Laauli a le Malietoa ma le tatou Pati. I'm gonna give you an idea, just an idea. O le mea lea, falemoa, o le falemoa. Manatua e tausi le moa fai fuamoa lea, e uma loa le soifua foi lea o le, o le, o le, o le, o le moa lea e mafai ona produce e le fuamoa. Na aumai loa lea o le moa lea e fasi, tulou lava. Aumai lea i le fale fasimoa, o le, o le tupe fou lea e maua i i, e tele tagata faigaluega, e pei lava le falemoa lea o le Yasaki, Yasaki a tatou i Samoa. O le tele o i latou ia e malaga mai galuega faavaitaimi, ma nisi e le o maua ni galuega, o lea o le a faafaigaluega i i. O le moa lea, e mafai ona faatau i Tutuila, e mafai ona faatau i Kona, e mafai ona faatau e ave a tatou i si tatou aiga i Tokelau, nai o tatou aiga i Tokelau, ia ma nai nisi motu o le Pasefika, Cook Island. So o le tupe fou lea, na fai muamua e Samoa le mea lea, e le i faia. Lua, e mafai ona fai le tatou fale i'a i Samoa, ae avatu, e mafai ona maketi atu e tatou i Tokelau, leaga o Tokelau o le matua oa i le i'a. So a fai le fale i'a lea po o le fale i'a lea a tatou i Tutuila, a, lona uiga, o le a fai le tatou apatuga. O le a mafai ona tatou export ina ni container se 60 e alu i Asia, Niu Sila, fai le tuna foi la tatou ae sui laitiiti le flavor ma lona igoa, a. Ia, o le aoga lena, a fai foi le tatou povi, manatua povi ia na sau ai le Laumālie o lea e taumafai vaavaalua tatou ma le tatou aiga i Sasae. O le mea e fai, a fai le povi, fai ia e mafai ona ave ma le fuamoa foi lea e ave atu. Tusa la, pe le oo mai fafo, o lea e mafai e tatou ona kiliva ia Kona, Fiti, a, i mea ia, mea ia e tau o le tupe fou. Aua o lea o le a faapea e maua se tatou tamai vaalele, so instead o le sau o le vaa, e sau le vaa a tatou i Tokelau alu i Kona, ae mafai ona faaaoga le vaalele e fai ai mea ia e, a, fai atu ai foi. So o le tele la o mea ia lea e talitonu ai, a o lea ou fai atu, o le matua tele le tupe fou. O le isi tupe fou lea ou fai atu, charter flight. Tou te silafia foi, a, charter flight ia na avatu, e way better atu lea leaga e o atu kulupu, but e only for 2 weeks. A o le mea lea e avatu e le visa, e alu atu le tagata individual, so we don't know po o fea e alu ai le tagata lea. A, a o malaga ia o atu le charter flight lea a toe open ae faalua le vaiaso, talitonu mai outou. O mataaga uma ia i Falealupo, Neiafu, o Asau, tatou vai i Asau, o le mea lea i le vae o Moso, a faapea e set up uma e tailua charter flight e o atu i Samoa, o le a faatumulia motel, hotel, tatou faletalimalo laiti foi lele. O le a le mea o le a tupu? O le a taulia le niu, taulia mea taulima. A, aua o lea o le a set up a faapea e tailua vaa e o atu i le vaiaso. E tatau ona i ai ni tatou kamupani tour. Kamupani foi e tours e fesoasoani, a o foi le hotel foi, ia ona faatau lea, e te le toe alu i Apia. E tu lava lau maketi i luma o lou fale. Amata atu ai i foi, Satapuala, fai lau tamai fale tapoleni apalai i luga o le, a, faatu ai lena, faatau le papakiu, faatau ai ma nai niu ma nai koko, po o le a le ula, o le kanoa, faatau ai le esi o le maukeni. E tasi le tamai, e le taugata le tau fale tapoleni nei. Ia, e te le toe tau alu i Apia, 7 days a week, e saofai i i, a faapea la e lua lava manatua, e ifo i ma vaa ia o atu. Ia lona uiga o le a tumu motel o le matua taulia. Mea na e tau o tupe fou. A o kulupu ia, e toe foi mai. E le pei o le mea lea ua lea e i ai le concern lea i le visa lea, because any individual e alu atu Samoa, we don't know where they ended up. E le iloa tatou po o fea le mea lea o le a end up ai. Ae o atu kulupu ia, e guarantee lava le land, toe foi mai maua ai ma le tupe a le malae vaalele. O le a le tupe a le malae vaalele ai? O le landing fee. Manatua vaalele ia, o la e charter atu, lona uiga a atu i o nonofo. Seiavagana ai ua toe foi atu e atu. So o le faatavalega lea o le economy, o le cycle po o le ring o le economy a Samoa. E tuu atu le isi lima lea. E te le faapea pei o le mea lea e mananao le aualii ia. Fai mai taugata, e tasi le aso lea, e tama ia e tilotilo i le manava. Fai mai taugata, mativa, mativa lea. E leai se laau e te totoina nei ae fua taeao. O le, o le, o le, o principle and values o le soifuaga o le tagata. A, e te ai le afo loma au. E te totoa le laau nei, e le faapea e toto nei ae ai taeao. A e fia ai le apu, toto le apu. E leai se mea faapea e toto e oe le apu ae te mafaufau e te tau mai le esi. Faapena foi le soifuaga nei. A e pai e, aua le mafaufau e pai e ae maua, le maua le mea foi lele. E mea na alii e alu suesue maliu solo. A e vaai nei le tagata galue i Samoa, e le fiafia tele i mea ia. E usu i le maumauga, e usu i le gataifale, e usu i tua maota, a, e alu i tua le vao, e usu i talisami. Na ona uma ona fai o le kili i le vaveao, sau maua le i'a, usu uu le sapelu alu i uta. E mafaufau e alofa i le aiga, e alofa i lona toalua ma lana fanau, e alofa i le ekalesia, e alofa i le nuu. A o ituaiga lauga ia, tama ia, le iloa pe na ona matai ua maua se lafo foi lea i se mea muamua ona faia, lea la ua fiafia i ai. E le i kofo, e le i, a, ia tulou foi o nai tama matutua, ae lea tatou te fai atu ai, o tupe fou ia, tou te vaai ai i le tele o le mea lea e alu atu. Lea ua tatou te talanoa i vaa ia, ia lea na taofi, aisea mea na taofi ai? O le loto leaga lava i le Laau Malietoa. Na manuia ai Laau Malietoa. Leai, na manuia ai faletalimalo. Manuia ai le aufai faatoaga o meamata. Ae i ai lava le loto leaga lea i totonu. O le aoga o le mea lea ua tupu i le taimi lenei, ona matua foi le autau foi lele, a, Kikioga. Kikioga le tagata maloga e sau le afioga a le alii. E i ai le mafuaaga lea na toe ave le autau i le vai. Aumai lava le 3000 fia, 300. 30,000, mai lava 300. Leaga e i ai le taimi e te mafaufau ai le tagata, e te mafaufau, oh, e te maua loa le i'a lea o le au, pu loa ma le vaa. O le i'a lea o le au e faagoto vaa. Lea tatou te vaai ai, o le faataitaiga lava lea tatou te vaai, o le Atua. Tatalo, tatalo, tatalo. E au foi ia te au ia le o se tagata e ui foi i le inu le uaina. But o le aoga ia o mea ia e fai i le fast. Iloa isi aso, e oo ia au le Aso Faraile. Na amata mai lava anapogi le Aso Faraile, a sausau misi. Ae a tala ifo le taeao sa e o atu Facebook, o la e fai mai le faigalotu. Ke iloa, po te tietie le taavale o le faigaluega pe mo ino maka faamau lau anapogi. E oo mai le aso nei, o lea lava ua faataitai. A, o faiga lelei nei lea ua lea mananao le atunuu. Ke masalo le moemitiga foi nei a le tele o susuga i faafeagaiga, leaga ua tele le, o le mea lea na fia oo i lau tala, o mea ia o fualaau faasaina. Ou te le o faalogo atu lava o lote mai ae na o le FAST, o lea e i ai le mea lea, lea e i ai le mea lea o le puipui o fanau mai le sauaina. A, e mafua mai mea ia, ia o le tele o le fualaau faasaina la e i Samoa. O fai se, o fai se fofo, leai. Pau le mea lea na tatou faalogo atu i ai, faafetai le FAST, o lea ua i ai le scan lea na avatu i o i le malae vaalele, i le uafu. Mo le FAST lea na faia. Lea na maua ai le tele o fualaau, but e le o lava. O lea foi na fesiligia atu ia Logo, ae fai mai e le o lava a tatou taifau sosogi foi ia. E tatau ona avatu taifau, e worth le tupe. E sili atu le alu o le tupe lea i i, nai lo le mea lea ua tutupu mai, tele ia faaoogalima, maliu, abuse, a, o nai alo ma fanau teine o, ma, o mafutaga a aiga. Tatou vaai i le tele o maliu ia e i ai. Faaooga maliu, ia tatou te iloa, e tatou te vaai i ai le faaooga maliu na masani ai. E mafua mai lava o mea nei. Tele le gaoi mo mea o fualaau faasaina. So, a lava tatou taifau sosogi, e i ai lava le taifau i Faleolo, e i ai le taifau i Fagalii, e i ai ma le taifau i le scan i, ua o le auala uma lava lea. O le auala uma lava lea le e oo i vaa ia mai Tutuila, manaia le faasoa a si ou uso ia Captain. E i o pu faasoa mai si ou uso, e manao e faailoa. Captain, a i ai se taimi, ka fai ifo aua na i Samoa. I latou ia mai vaa, e i ai foi o pu o vaa ia mai mai Tutuila. Lea na tatou vaai ai, le sa tupu ia Logo. Fai mai na sau le leoleo lea aumai ia fana. Sau ia ia fai mai Logo na te le iloa. But o lau tiute lea. E alu. E oo foi la i le tatou vaa ia e alu i Amerika Samoa, o le vaa lea po o le a lava le vaa lea e Foto Samoa. Tasi lea mea, o a mai le puipuiga. Pe auvaa, pe auvaa, siaki. E faafia ona o le auvaa i totonu. Aua e mafai lava ona sau tagata gaga le fana i lalo po o le eva le pito o le vaa la e i ai. A, o lo o fai atu le siakiga. Aua o la e manaia ia tatou le alu o le vaa ia tatou i le tatou motu i va o Pago ma Upolu. Le vaa lalo lea e fai lau tala. Ia, a o le auvaa, o le a le, tusa o le a le tight o le security lea e i ai, e faafefea ona siaki le auvaa pe a omai fafo, ae faafefea ona toe siaki pe a, aua e mafai, le uiga o lau tala, au tau e fika. I ga sau le tagata e gaga mai le fana sau faapipii i lalo o le vaa po o fafo po o fea. Ia na sau lava foi e savalivali mea faapena. A la ua iloa te na alu atu i le po, aloalo atu le paopao i tai alu atu aumai. E tele auala. O le security la le isi mea taua tele. Leaga lea na tatou vaai ai, na tupu le taimi lea na sau lava oso le vaalele ae maua mai Fiti. Fea cameras o malae vaalele. Gaoia i'a i luga o le uafu, o fea cameras? Leai ma se mea. O i la tatou te iloa ai, o le matuai tele o le galuega lea e mafua ai ona sao atu i totonu mea ia. A faapea lea na gaoia i'a i le malae i le uafu, ae le maua e cameras, so imagine la isi mea uma i tua atu, lona uiga na o le atu i totonu e le ola cameras. Pei foi o le malae vaalele. Ia, o vaega ia, tusa pei ni tamai mea e faaleano tele ai, but o avanoa ia e tilotilo ai mea o tagata solitulafono. E tilotilo ai tagata solitulafono faapea, oh, o le avanoa tonu lava la lea e mafai ai ona, you know, mea faapena. Ia na o se faamanatu, o le tele o mea ou te faafetai ai i le tatou aiga FAST foi, pei lava e fai le fono a le vaega lea, e te iloa, e tele tatou fono, tatou faamoemoe fai le vaiaso lenei, taeao le Aso Tofi. Lea la toe faamanatu taeao. E i ai le mea lea na mention i le Laauli a le Malietoa, Ia faafetai, faafetai ia outou la e eva mai pago. Ma e ko mafutaga nei sina maita'i, sorry. E se faafetai, faafetai a sole le e le gasegase foi le tulei mea tatou i pago a malo lava. E i ai le seleni faaagaaga a le Malo lea na ave i Komiti o faleaoga. Na ou pick up ina mai le mea lea i saunoaga a Laaulialemalietoa i le vaiaso na tea nei. Ae ou te iloa e i ai itumalo o lea e vevesi, Komiti. Tou manatua foi lea o faleaoga uma la ua i ai. O la ua aumai e le Malo le seleni i Komiti o faleaoga. Tasi e tagata aitupe e i ai. Ma faafetai ua pick up mai e le FAST, ua pick up mai e le Laaulialemalietoa. Samoa, e i ai seleni a le Malo e faamatuu mai, lea tatou te vaai ai, e tiga lava ona le, e o tala mai tupe ia, aua e ova ma le 10,000. Ah, maybe, ke o se lau numera. Ae tou te vaai ai, o la e o nai matua, aua o tupe ia, e tatau ona aumai e vali ai le pa o le faleaoga, e tatau ona aumai e moa ai le vao. So o mea uma ia, e tatau ona aumai i se package se tasi, pe aumai i le fono faavae, ona ave lea i ai lava le tagata e one person e sau e moa le vao. Tasi le tagata lea e sau e loka le pa. A fai galuega, ia, mea faapena. Ua leva tele ona talatala e isi komiti o faleaoga tupe ia, ai tupe ai, ai tupe ai. Lea na tatou vaai atu i isi faleaoga i Samoa, e usu atu la e loka. E mafua mai o le va o le komiti ma fanua ma mea faapea. Ova le polokiki leaga. A lea faaaoga tupe nei. So, mea sili lau pick up mai le Malo, o le tele o tamai mea e manaomia e tatou le channel sao o le tupe i tagata e tatau ona alu ai. Lea foi ua maua e tatou le tupe lea e alu mo mea o o talamua, talomua, mea o talomua, ia po o le uluai seleselega. Manatua, a na le tulai mai le Laaulialemalietoa, o le tupe lea, sa nofo i Apia. Malo ai tagata i aua e alu i faletapoleni. Na omai lea o isi seleni maumaga, omai faatau atu mo mea o gaufi foi ia ma mea o... Na atu lea i o, ae le oo, o le a le mea ua fai? Le taamilo. Ae vaavaai lea i ai, na ona le, na ona lukia, le le i soo ia. E le i soo ia tatou uluai seleselega. A lea na o atu e 10,000 le worth o mea faigaluega e ese mai le poloketi. A lea le tumu ai luga o le initaneti le pepese ai le atunuu. A le, ou te le iloa po o fea le lalolagi, ou te le iloa po o Samoa po o fea le mea lea e i ai le aualii ia fai mai ua matitiva le atunuu. Ae a tatou vaai atu i uluai seleselega e tasi se taamu, tasi se a, e oo i faisua. Mo le mea o le matai paie. Matai paie, ou te alofa aua o lea ua malamalama le atunuu. A maua mai, ia tulou lava outou mamalu, ua tou paie tele, ua tou paie tele. Lea ua toeitiiti soo Samoa avatu e 10,000 le worth o le tupe lea na avatu e avatu ai, o le koko. O le se fai? A e totoa koko e 10 i le aso nei, e uma ifo le 3 tausaga, ua fua koko ia, o koko ia, e te oo atu tuugamau o ai koko ai lau fanau, fanau o fanau, niu. A 10 au niu toto nei, 10 au niu toto taeao, a o le niu foi tele e tau o le eli i lalo. Na o le alu atu lava tuu le vaimaa e ola le oo ola i luga. A ua fia pepepe, ua fia, ua na o le Facebook matamata ata Filipino. Pau lava lea o le mea lea ua i ai. O le isi mea lea ua ou vaai i ai, ua na o le fia aoao lauga o isi matai la e i ai. Ua fia aoao na o le tau iloa fai se lauga. Faapena. E le o toe maua le mea sa i ai i aso la. I nai tuaa. O lea e maua i le taimi nei, but tulou lava, e le o latou uma. Ua amata ona moumou malie atu le mea foi lele, a. O le mea lea ua i ai i le taimi nei, na o le ala ifo o le taeao o le isi matai Facebook, o le isi, e pei e i ai saofai e fai i le pitonuu lea tatou o i ai. Ia ofo ma uu mai le ava, a, uu mai le tugase alu atu. Faala le aso atoa e sau na o le 2 eleni ma lenei $50. Faafefea ona ola ai lou aiga? Ae ana e alu e fai sau feau i le aso atoa lea, ae pe 5 au niu ia, o le value o niu ia e 5, e iloa pe fia, fia afe. Leaga e aai ai lau fanau e koli niu, e ai popo, ai luau, faalifu. O le niu e tasi, e mafai e le niu lea ona fai faalifu e fia, e faifai ai fee e fia, e faifai ai pusi e fia, e fai ai so o se ituaiga mea e inu ai le niu. E aumai le aulama e fai ai mea ia. O le eseesega lena o le vaavaai a tatou. Leaga ua a foi, ua i ai le ituaiga mea foi la tatou vaai i le tele o le gasegase, vaai le manaia o le mea lea e fai, aemaise lava mea o gasegase o le tino. Ua tele tele ia le faamai lea ia tatou i Samoa maliliu talavou ia nai o tatou, nai o tatou tagata. Manatua foi o aso la e te vaai ai le tele o aiga e i ai se toeaina e te alu atu e 100 ma ona tupu, 90 ma ona tupu. O le taimi lenei, ua tau le toe tele ni nai o tatou tuaa matutua. Mafua mai o le system lea e talanoa ai le FAST. Ua faapele le tamaitiiti i le mitimiti. Manatua foi mea o mitimiti ma aisakulisi. A tagi le tamaitiiti ua tagi i le aisakulisi. Tagi le tamaitiiti ua tagi i le McDonald. O matou vaitaimi, a e tagi, ia na o le popo lava e te lua fetoai. Tusa e te tagi lava ma lou mautinoa e faapele oe le faipula. Ioe, Ua o mea ia, a ka vaai atu nei i le faipula pei ua ka vaai le, a, pei o la ka kei oi, so foi le mea foi lele i oi Amerika i oi ki kako kengi o Belinda. O, po ai le nofoaga nga ia. Na, kusa ka ke kangi aku fa mai ka, faki mas faipula le kama. E ka ke kangi aku fa mai, fisi mai le singa ma le kama. O le taimi nei, e le o toe tagi se tamaititi i mea na, ua tagi pei o Tapio, ua tagi TMC, a, ua tagi, ua tagi, o isi tamaiti ua tagi ua manao e fai se telefoni. O le le healthy ia. Tatou vaai la i le mea lea ua i le taimi nei, ua amata ona e fai atu ae tali mai. Ua amata ona e fai atu ae talanoa mai lana aiatatau. Mai na olo atu le aoga, fai mai le aoga e sa ona sasa au. E okay le aiatatau, I agree i le mea lea, o le, o le, o le aua le abuse ina tatou fanau. Ia, a o le mea lea o suiga ia, faafefea faapaleni, toe amata mai le tiga maitaga. Tapena lelei seia oo lava aoga, faigaluega, penisione, o le cycle lea o le olaga o le tagata. That's a full cycle o le tatou lea tilotilo ai le FAST. A o le mea la lea e talanoa mai pau mamoe ma talanoa mai mea ia le fai mai, ia e leai lava ma se mea e maua ai. E leai ma se mea, na o faiga aitalafu ia, a tu le uafu lea, ia ou te le iloa po o like, ua tuai uma, tatou iloa uma lava. Le uafu lea e tau fai i Vaiusu, ke ofo se tagata e tamoe i le HRPP ma le supo, ma le SUP, sorry, tulou lava, ma le SUP. O le, ou te fai atu lau tala sao, tele o mea e fai e afaafa, e i ai mafuaaga na ala ai ona fai. E i ai mafuaaga na ala ai ona fai. Talanoa mai fai mai e leai ni fanua, ia lea fai mai lava au papo, fai mai, ia tau na faigaluega e leai ni fanua, se ko le pepelo kalagi kaka. Faafefea na leai ni fanua? Le na lau atu anapo le anoano o le fanua faaleaganuu na ua alu ese. A na ala sa i totogi le foi e sau pepelo le atunuu. Pe faatau i Saina, pe faatau ia ai. Ua matuai tele fanua faaleaganuu. E fia eka nai na sa le lologa, ese mai le uafu. 400+ ea eka na na. Na o atu e undervalue ia totogi o fanua. Pe a foi fanua ki e Lea la kou fai mai e leai ma ni tupu, a ni tupe, ma ni fanua o, a ngā fanua, o fanua ngā o le faaleaganuu. Ke ofo, ia Samoa, faafetai, e kau ke le o feita, kau ke le o popole. Ai, e leai lava ma sou popole, aisea? Ko ke iloa le mea lea i uka i faapena, o le tatou maitau atu i Samoa, matuai sekia. O lou fiafiaga lea, ma e ta te aua ne i tatou femitai, ia tatou faamaualalalo i le Alii. Leaga e le o se mea e fai na o le FAST. A tulai mai le FAST, e manuia Samoa. Tatou tilotilo i le manuia, e oo foi i nai o tatou aiga HRPP ma le SAP ma i latou o la e lagolago i o, faataua le latou aiatatau. O le miti lea ia tatou, e le manuia ai na o faipule, e le manuia na o le FAST, e manuia ai Samoa. A o le taimi lena, ou te fai atu e le toe misi tatou toe fia o i Samoa. A, tatou fia o i Samoa. Aisea? E te le toe fofola mai e leoleo le lolotaga o oe. E te alu atu i Samoa ua ola toto ma niu a lou aiga. O le taimi foi lena po o le a lava, you know, tatou o e tulei tatou mataaga lea i Salafai. Na ou fai atu ai, charter flight ia, tatou o e tulei. O le matou nuu i le vai o Sina, leaga e i ai afu mananaia ia matou, faapena foi matou i Tiavea. A tou vaai nei i le va o matou ma Fagaloa, o le mananaia ia o matafaga na i ina, ae faigata ona e alu e te i le mea e tau o le silia. Seiloga e alu le galu i tai ona e savali ae vaiti lava. E i ai foi ma le vai na a matou i tai Tiavea tai, e oso atu ai i uta i le Vaiola, alu atu e, manatua la, o magavai fetaiai, sa i ai le i'a na o le saosao na matou o, i na le vai na e kolosi foi lele. E oo foi la i le va o matou i Tiavea ma Samusu, e i ai le mea e tau o le Tuialamu. O le, e i ai le vao na i le va o matou Tiavea, Tiavea ma Samusu, e i ai le vao na e mumu maka. O le vao na e lanu, e maka foi lele la e green lava le lanu, ae a tago e tutu i le afi e mumu. Pau, tailo ai pe tou te talitonu ai lea e sao lau tala. E tau o Tuialamu le igoa o le mea. Ae tago nei e te alu atu la e ola le vao na la e matua meamaka. E tai pei o se ola a se lau, na o laupama, e i ai lava ituaiga vao na. Ae tago la e tusi ai le afi e tusi i le vao lea, e matua mu. O le mea lena e faaigoa ai ia Tuialamu le mea lena. Aua e tele e tai mu ai taimi uma. O le va la lena, e te alu atu i lalo, e te vaai mo le i'a. Na matou o ma fagota ai ma si ou kei lea le atalii o Pili, a ua maliu. Te iloa ai matou vaai atu mo mea o miliga, malie. A o lea matou te tutu atu i i, sorry. Ola mo le tamai malie. Ae le mafai ona matou o leaga e, foi lele, e maa le mea toe, e leai ni matou seevai. A leaga o la ua papau, ia e le mafai ona e tamoe aua e pupu solo ia. Na matou vaai i le i'a lea o le galo, galo. Te iloa le i'a lea o le, la foi le i'a lea o le fugausi, le fugausi foi lele, le soo mai loa, ma loa soo loa ma le galo. E i ai la le tamai motu laitiiti lava pe se tamai maa pe ou te le o le puku lea. E oko, Te iloa maumau pe ana i ai ni ata se mea foi se tauaga matou o ma ke matau. Le va atoa na ke vai matou mai taele o le mea o le mo le mea o le o ngā ngō vaai le mea le mau ia tātou ko e lau le ū. Ae seasea o nisi leaga fai si mamao. Le va lea o matou sa musu aka. A o maka o makafaga ia, a tulai mai le Malo ma se faipule o le matou nuu, e mafai lava ona faaaoga va fagota e ave i turisi. Se le tau fai ni fale na o faleoa foi lele fai faa-camp. Vai toeaiina o le nuu pe 3 aso e nofo ai, e maua ai le tupe. A tou vaai nei i atunuu lea i Filipino ma atunuu lea ia South America i mea lea i turisi, o mea ia e fia o ai palalagi, o Samoa e laitiiti. O Samoa e laitiiti. E fiafia tagata e tasi le aso lua vaiaso, a o le mea lea a e travel i o i Thailand, e te fiu. E tasi lua mea e te travel ai tai fia itula, tusa e more taimi e spend i le travel. E laitiiti ma, a o i inei, ia tatou i Samoa, koe tele o mataaga. Koe, koe fai lelei le vae o moso pe $20, $50, fai tua. Ae tauala mai le Malo turisi. O a lava po o lou foi aiga. Fai ni au turisi. Fai ni au faleoo i lou fale. Fai lelei se faleoo foi lele, fai ni mea valavala. E pei o lena foi le nuu atoa lava. Tofu le aiga ma le faleoo faaturisi foi lele. Ia ona fai lea o se tou pepa, fai se tou flyer foi lele e tuu mai luga o le Facebook a le tou itumalo faapea, o Lefaga ma Faleaseela, e tofu uma aiga ma fale turisi. Ia ma vaai lea o mataaga, vaai tatou liu o Vaiasiga, vaai le tatou Mata River. Vaai tua i Mafafa ma tua i tatou Falelatai ma vaai tatou faga foi ia. Faaaoga le vaafi. $50 e te alu e te travel ai le tagata e faasalalau. Oi atu tagata i o le afi, le ava, faapea, tusa aua e toatele tagata mai, faapea ia o le malaga lea o le tala lea ia ai. Tala na liua mai le vai lea o Sina faasolo atu i o, alu atu i le ava o i tua i le mea lea va o tatou ma Falelatai i luga o le mauga. O story. Ia na foi mai lea ua maua le seleni, maua tupe e faigaluega ai tagata ia. Ia, ia na, le manaia, pasi ia e tua i le va o Upolu, e mafai uma e tagata ona fai. So koiga, koiga aikia ia, ke fai atu ana toe nofo i Samoa i le taimi nei, ua leva. E i ai au moemitiga leaga e i ai mataaga maganaia i o matou nuu, i o matou i Salelologa. Ia o le a i ai, e tele mea manaia faapena foi, ia ae o nuu uma, e i ai lava se talaaga o se nuu, matuai fai lelei. O mea ia tatou te set up nei mo le lumanai, ma nai fanau. O le mea lea ua i ai, ua tele o matai ua tau leago i mea o measina a atunuu, a itumalo ma nuu. Ua tele lava, ua le lolotu foi. E na ona sau lava o le ata Filipino, na ona ta le 6 matamata news Filipino uma soo loa Facebook. Ua le toe maua le mea sa i ai, na ona pogisa ifo lava e te le saofai i le lotu, ai lau fusipaa. O le mea nei, na ona pogisa lava pese le lotu, ae te faalogo atu tuaoi la e pese mai le lotu, faalogo atu la e lau mai le losali o le isi aiga. Pese le lotu. Pau lava le mea na te vaai i ai. Ia uma laulau mai mea, ae tiga na le lava siusiu pipia fai mai, ia sau e ave le ipu lea e ave i gatai o. Sau e ave le meaai i le faifeau. Sa fetufaai. O le mea lea ua i ai le taimi nei, ai pa lau puaa atoa tuu lau pusa aisa. E mai ai lava laia. O le mea lenei, sao aiga, avatu lava le povi atoa teu lau pusa aisa e ai lava na o oe. Ae te le alofa i, te le alofa i matai o lou aiga. A avatu pusa pisupo na teu lava laia. Ae le tufa. A, o le a le mea e tupu? Vaai la i le vave na e mai. A, ae te le i taitai. Leaga foi e ese le mea sa i aso la pe avatu eleni, vai tasi pusa eleni e tufa. Sau tamaiti sau ia alo e ave le eleni lea i gauta i o, ave le eleni sa tufa, sa faapena. Sa mativa fesagai, o le a le mea lea ua i ai i le taimi nei? Ia ua fai lava le pito laau a le tagata, o le mea la lena, ua tau see laitiiti ai se tatou ma le faavae. O le taimi nei, e pei e moa atu le fiafia o tatou ia i fafo e toe faafoi si o tatou, e tatou te manumanu i a tatou measina. Maybe because o lea tatou te nofo i fafo, lea ala ai ona alu o tatou loto i Samoa. O au ia lau tala sao, ua fia sefulu, ua 20 ma ona tupu ou tausaga i Niu Sila. O le tele o aso au moe, se ou te moe e fai au miti i o i gatae na ou faga i ao ai. O aso e ta te faga memei. Ta te miti o isi aso ta te, e i mea foi e, like mo mea o faga gatae foi e. E tau ai ata miti. O isi aso fai mai la e pusa le matou umu ua pei o mea na e fua ai ta ika o le talo e lalagi lau fai mea. Oh. Ia e le galo e oo i ala uma la i le matou fanua i Samoa i ou aiga uma ma ou nuu. E leai ma se mea o galo ia ta ika. Ka manga pe pogisa, a, a ka savali atu tilotilo i le lagi e iloa lelei e ka vae le mea e tu ai. Masani. O le mea lena lea na tatou nofo nei, ae alo lo tatou loto leaga o le tatou faasinomaga. Ia ae soia ia, ua aumai foi e le Atua tatou nei tatou te ola ai, ia ae tatou taumafai foi, ia e tatou te lagolago mo le manuia o si o tatou atunuu. A, a ou te iloa, ua uma le tatou oli. Uma le tatou oli, faafetai lava le maimoa mai, faafetai foi le lagolago i o tatou faamoemoe i le aso nei, la toe faalaga i luga uma, ke iloa pe a toe o le tatou tama ia Auapaau, ia Auapaau Alutafua, le Aso Faraile nei, o le sui o Safata le Aso Faraile nei, ma le Aso Toonai, ia ma siva le vaiaso momoli atu. E ala ona fai lau tala i le mea lea, e lua siva a Faleaseela o Melepoge ma i inei, ma le siva a le matou sui o Aleipata lea e fai i i foi i le tausala. Ou te masalo o le a vave alu ese mai i au alu e ave sau fesoasoani i o i le matou siva a Tiavea, Aleipata Itupa i Luga, lalo, lea e fai i Meli, sau tatou siva. Faafetai lava le lagolago mai, te iloa e to lou pulou i le aiga o le FAST. Not so much i le matou itumalo na o nai si ou tofiga lea ia Maiava ma Auala e le i faafesootai mai, a o le tele o laulau faatau o sui lagolago o le FAST. Faafetai le tofiga ia tofiga o Agaseata lea tatou i Nofaalii. O si teine lea mai foi e lagolago. A, ki, o, o, o nei tamalii e le fiafia o ni mea faapea. Ae ou te masalo ua ala ona omai, ia ai lava ona o le faatauvaa ma le tou manatu mai. Ia, e leai se auro ma se ali ia te au, pau le mea foi lea ou te nofo foi au ma faapea, se i faatea ona o le alofa. Ae tatou te galulue faatasi lava. Pei o le upu na ou fai atu, ae manatua au Togamau, ae manatua foi oe Siulepa. Faapea le tatou savaliga tatou te galulue faatasi, ia taumafai foi faamoemoe o nai tatou sui tauva, ia mo se manuia o Samoa. O nei lava tatou te sacrifice le taimi o le moe, ona tatou te mananao ia kini ma tau lau o le tatou faamoemoe. E ese le tatou galuega lea e fai nei, ese foi le vaa tele la e fai Samoa i so tatou taitai, ia ma nai o tatou sui. Ia, e galulue uma lava mea uma mo le manuia o le atunuu, ae maua ai se viiga o le Atua. A o lenei afiafi, ia o le a fai sina malologa, faafetai tele lava le mafuta mai asuasu atu vai malu i puega. Ia, se upu foi ua le tautamalii i lau faafofoga i lenei afiafi. Ia manuia malologa i lenei po, o outou feagai ma galuega. Ia puipui le Atua foi i feagai ma galuega, ia aua ne i i ai se matua foi, ia e sao le upu foi lea o tatou e i ai le maatui ma le maagao, o le maa e faalavea au lo outou soifua. Aua ne i afe le Atua o le ala, puipui e le Atua outou feagai ma galuega. Ia manava foi alu sao i le fale, aua le o, aua le o piopio. A, ia, a o ma tama ma tina, susuga i faafeagaiga o tupu ma ee, le au tulatoa ma le au fueloloa o si o tatou atunuu, ia, o uso ma tuafafine, manuia malologa i lenei po, tatou toe feiloai taeao. Alofa tele atu mo outou. Ka kite anō, have a good night.